ประชุมชนจิจารคเนียแตงคลายหายประอังสมดายทาชิพเลวเมียนเมย์ใบจารนะบ่อเปิดประโกดำเชมจ่าประอังเมียนปัญญากระขยมประอังสมสุธานเรชนตังลูกนองทอโดยมัดได้ระเมงมันพยนองปารโลบ้านเป็นเมียนพีพระองค์ตรงตราสมดายท่าสาธุชนดงกอลวิชาหนึ่งเจ็ดดอยประปีมันเถื่อบาปดอยกายกรุบกรองหนึ่งเตะได้เมียนบายหนึ่งตักชราญจะเนี่ยเมียนสัตธีเมียนเจ็ดตนจะเนี่ยใจรมเลจจะเนี่ยดังหนึ่งปีโปลจนได้ตั้งนิวขนองโทแต่งบุญประการนี้ชมุทาจะเนี่ยถัดนิวขนองโทระเมงมันเพยเต้าขนองปะระโลกเตยนะอันนั้นคือพระธรรมเนียพีพระองค์ตรงตราสมแดงเตวดาสะสูอัตนัยคลำสาจำนวนสำคัญนั่นคือเตะตรงเต้าหนังเรื่องทวยมิตรดำเนินต่อการปะระโลกนั้นระเมงมันเพยคลายหนึ่งยมประองสมตูลสูธานระยะจนตั้งนกขนองทอโดยมัดเด็กระเมงมันเพยนกขนองปะระโลกนั่นไงเพยนกขนองปะระโลกหยุดยมปฏิบัติศาสตร์อายุลบาลนั่นนะเพยนกขนองปะระโลกนั้นมีในท่านกขนองโลกนี่ได้ปัจจัยยังเพยสำราบต่อการโลกขังมกอุติหธาเนี่ยเถื่อบาปนั้นระเมงภัยนั้นคลุนไอเนี่ยคลุนไอเถื่อบาปนั้นถ้าโอ้ทำไมไอนั้นทะเลตะการอบายภูมิจังเต้นนะนั้นไงชโมธาภัยนั้นปะระโลกชโมธาเมียนตกกระเตะภัยไอดอลเตอร์เนี่ยบานสางในสิ่งใดละอ้อนั้นคือมันเมียนในกาภัยนองปะระโลกเตโปรสมกอลธาคลุนบานเพื่อสิ่งใดละอมอกชราอันกูซอมให้จังคือมันภัยเตโดยจิตทอมิกะอุบาสอยจังคือถ้าโลกมันเมียนกาภัยในขนมปะระโลกเตยังไงอัดเมียนกาภัยขนมปะระโลกเตเมียนแต่จัดริยีในขนมโลกถึงปีเดือนคือในขนมโลกนี่หนึ่งในขนมโลกขังหมกจังจุ่มโปนเนี่ยได้มันเมียนภัยนั่นคือตอนแต่บุคคลโนตังในขนมโถยคือจะเนี่ยเมียนสัตธีเมียนจัดตนใจรมเลคือการเอาเตียนนั่นนะให้สังรวมกายวิชาเตอให้จะเนี่ยทัดนกขนองโทบุญประการนี่ทัดนกขนองโทรมเองมันภัยขนองปะระโลกจังคือถ้าปวดบอดิสัตย์ยังต้องออกนี้มันตอนออกภัยขนองปะระโลกเตะวิเมียนภัยจะทำอดานจังวิโปรไอโปรธาขนองดำนาชีวิตระบาดเยอะวิอัตมีนันนะได้มันบานเถื่อบาปยังไงกรุบคเนสดแต่ทะเลบานเถื่อบาปโดยฉะนั้นการได้บานเถื่อบาปนั่งไอได้เจียแห่งนอมอัตมีนภัยโปรบาปนั่งมกุลนาบานเถื่อหายวิอัตมีนบันซอลตกเนอไว้กราบปีกาภัยคลายเตะเปิดบาปเถิดเอาแต่บานเถื่อหายคือวิมีนแต่กาภัยคลายยังไงหลับแต่พอระบอกบาปะภัยน้องโลกนี่คือถ่ายโยบโยนังเปิดเด็กลุนไอบานเถื่อเชิงบานประเดี๋ยวเมียนเพียบเอาเอายื่นต่างออกคะแนนสังรวมสังรวมมันเอาเถื่อบาปนั่งเรื่องนั่งเดือนโปรเนี่ยเถื่อบาปนั่งระเบียงเมียนภัยว่าประเดี๋ยวซาไรคือกาสลายกราวจังเตอร์เนี่ยคลาบานลุยบานพลอนบานกาบจะสำลับบานเปิดคอขนองกาบานโปลชอบอกเนี่ยเตยบานลุยบานพลอนบานใส่ต้องอ้อเราให้อำเภอต้องอ้อนั่งเวทเฟอร์เอาบุกโกลนุพัยพัยชื่อหังกราวอีเตียนจังยังมันกูเฟอร์นอำเภอได้เชี่ยแฮดนอมไอเมียนพัยชื่อหังกราวอีเตนะเวสันชียังดังหลับตาพอลดังทาวีมันละอ้อหายยังมันกูสันซำในโทนอมไอกระได้กับหายชีขังกราวเตนะโดยเชียบกุลได
đại miền ca thơ ba đại ca đại vị cha tràn tràn ca bị thơ miền ấy giờ là thơ thơ tới đó là thơ rồi hai dù tới tăng sài khao ấy hú bê lọ chẳng bàn tha ở vậy để dương nâu miền ở cả bê vì lý cứ bê vì lý cũng bông rô ni anh nâng ấy bê vì lý cũng bông rô ni anh đại chỉ bê vì lý cô dương sắc xa cô dương ọp rùm ọp rùm sắc xa anu vọt chẳng tới đầm bay gom ai vì pay khlai tọ slot bro ông bơ là o tê để ai thơ ở dương rịch rì ấy bán á nếu bê là dương chlong tình lê chlong sầm mọt bà xin chì dương miền nìu vi thông hay môm hay mơ tớ đôi thả nâng thân ai đầm bay nâng chi chlong mà hà sở mọt nâng bán dương miên rừng ấy tự phê nhọp nhỏ nâng ấy bần tay bà xin chì thả bê về lia trâu chênh đầm ná hay sạp tệ mơ tâu nỉ vi nâng thlục thlia hay đừng chỉ chật câu để na sạp sạp chạy na ấy nay đòi chẳng tức sầm lăng mơ tới việc khơi tì bằng được không nỉ vi nâng sao nâng ấy ở ai giờ đọc tì bằng pi nếu không nề vía đăng thế là hai miền đại ca pay khai pro nề vía đăng vị on pe này nhé chẳng chẳng bàn bột bò để sạt dương từng học nề nắng nề pe đây dương sang xịt đây là o đôi dương sang sầm pơ chẳng cái tiền sang ở là o ở chặt chằng ở bàn tì bằng men ten chẳng tới nữa nâng ấy men chơi tệ phơi phơi ao tệ bàn tệ rồi sờ lấy vẫn cứ thả treo tệ ao sa ao bo để sọt ao là o chẳng treo tệ mà đòn men phơi ao tệ bàn lùm lùm nâng ấy mồm lùm mồm ao tệ miền chmu thả phơi nô tệ nông ca ập rôm chật ấy có hình chẳng đá cứ thả ca ập rôm chật nâng cứ thả ập rôm chật men tên chẳng tới nữa men tha tệ mọt thế ở đường tha tệ mọt nó bị sùa lên bên đấy cả ập rôm men tên chẳng thơ tiền nè ập rôm đào dọc chặt tục đạ nông cả ập rôm chặt nừng nừng ấy cả dọc chặt tục đạ chẳng thơ ní ấy đây bột bò để sát ai tầm bay nặng ba nửa tỷ pưng đây cả tầm pì cả ập rôm chặt nừng đối dương ba nỉ vi muối đồ cọ đào đồ mòm toam ăn miên pay khai là lo cái chăng á bòn từng ngày từng buông với chia từng ngày từng buông cứ tham mà với chia này anh để vừa dương bàn tì bưng mình pay khai cái nông bạc là lo nâng xí cái đây sát body sort sự phép smart trăng này chất nâng ngày chất slow chất là o chất ọt thôn chất để bàn liêng ở xa nếu ạ có xa là hay nâng chất nâng bàn chỉ tì bằng được bỏ dương bởi nhai chẳng bàn thà là tập hòa lên bờ là o nâng vì miền côn là xâm bạc em là hai em thừa dương mình cả đau cả hai mình vập bà đệ xa rây tê vập bà đệ xa rây nâng mình là o tê chẳng bàn tê bà đà xua thà nở rẻ chốn tăng được nông thọ đôi mà đáy cho đồng mến mình pay tư được nông bạc là lộp chẳng bột bò để sát ai chơi đi dùm đọc nâng hay thả đầm bay gồm ai phay tư bạc là lốt cứ miên đề ca sang nào bơ là ổ nông nốt bây giờ miên đề phía bảo ăn trông tra xâm tay hầm bì sạch thi ca ai tiên phiếp chỉ nẹ miên chật tôn chai đùm lê nâng ai hay bồ nơi vi cha là ổ nâng ai đây chỉ hẹt nòm ai dương nâng nâng ai nòm ở dương nâng plư xoang từ nông bạc là lục nâng mình sơ sao mòn tiền nâng ấy nâng ấy mê nẹ xua xùm nô à bị thô ấm bạc đi chê tờ rù bạc ca nâng ấy bạc đi chê tờ rù bà đại chê tờ rụp nâng cư rụp đây chìa chân lọc bì rụp mùi tờ rụp mùi á có nông khuôn dưỡng vì miền chân lọc đôi bì thâm mình mùi tờ thâm mình mùi chẳng vì miền ở chân lọc mùi nâng xô bây thâm mình nâng vì chật khnê mơ tờ vì đôi chọp khnê bà ná bà ná vì miền ạ cả nâu chân lọc nâng
còn để cả nó bị tôi là ẩn chẳng hạn là phải để chế từ rù rù viên bị ăn mò sai bị sai từ ăn rồi cơ thể bị sợ sai mò sai ấy ấy chẳng tới cứ còn miên phải để chế từ rù đài tại vì mình bỏ con cho ba hỏi này dương khơi ba này để phải để chế từ rù để nghe dốt đôi chiếc khăn ông bùa khăn ông chỉ là mọc khăn ông bông co khăn ông ấy nâng nè hay bà đi chê tờ rụp đại chi chân lo vì cả là bạ mùi tờ cả là bạ mùi nâng nâng ngay nâng chọn chơi cho ba mơ nực khăn ông ai bị thô âm mà ta xong cả hát bò đi chai ti bà mùi và nè khi ba xông xu lục rú ta bà sao ta ai bà thana chi bà bột bàn ai rì tê bởi sao ta bản bộc cốt mình miền dịch đầy vật na đầm bay ở bàn chia bập bút ấy tiệt tê và sao ta bản bộc cốt á ở miền dịch đầy vật na đầm bay ở bàn chia bập bút hai pro lục chia bảy hà đầy bộc cốt là hai nốt nhưng chẳng lục ở miền dịch đầy vật na đầm bay ở bàn tra đằng chia bập bút rồi coi giang na tiệt tê ở hai nâng ngày lục miền tự đầm na tự can bảy hà đầm bay đầm giang tê sông bay tự chia ạ cái sa về ấy ấy nó có ở đây ở miền tê nên có bảo vô cho lòng cái này nữa đó nên ngày bệ hạ đây bộc cô là thằng sao ta cái đây sắc cái tiền à kia cái đây bệ hạ hòn cái đấy cứ tha ắt miên kịch để trời bật na không đồng này na mùi tiệt đây pro lục ắt miên chấm nang chăng đầm bay nung chăng thôi chẳng đây chẳng lâu tiệt đấy tiền ắt miên chấm nang chăng chăng ấy nên ngày chăng bàn chỉ bệ bột bệ bạch chơi cái bột rồi gọi chẳng na ắt miên này hay bệ bồ đồng bồ đi sát cục cục bà ông chẳng đá bà tòa bì tù tùa bút đập chìa có hai ạp miên đôi thả bàn chìa sao ta sạc kà ti à nà kì ấy tê nâng ngày cứ bà thôi chôn rồi hốt đào bê trạc đăng thầm mà đồn nâng bàn tư chìa bê sà mà sàm bút đền tôi nà nâng ngay xâm nô nâng có đâm bấy chết đăng chẳng đá mà xôm xua xâm nụ lục rũ thua tiên giang ná bạc gọp đòi sư tập bạc thán giang ná mân bạc gọp đòi sư tập bạc thán xâm nụ ní là ổ khăn á và thua tiên giang ná bạc gọp đòi sư tập bạc thán cứ khăn ông khẩn nạn này cả thua tiên nâng miên sư tệ nâng chú mô tham miên sư tập bạc thán ấy đó khăn ông khẩn nạn này cả thua tiên nâng miên sư tệ ai tên được khăn ông khẩn nạn này cả thua tiên nâng miên sư tệ ta miên sạch tệ dạng mệnh cho nóng cả nạn này cả thôi tiền nâng nâng ai miên sạch tệ mà đầy bán nâng ấy còn bông thôi tiền nâng ai miên sạch tệ mà đầy bán ta tèng lực khăn ông ê đi gia và thạ bạp bè vậy tới cứ khăn ông khả nạn thôi tiền có miên rụp và thua nên mà thua đại ụ tì hò thà cài đại dương cũng ra từ đầm bay nâng lược nơi tây và thổ chun đal và đặc kỳ hạt cả nâng ấy nè từ tu tiền nâng bài dương cũng nót đằng thạc cái ni trầm tay chỉ cái viêm bền dương nâng ấy anh nâng cứ chia sẽ tập than hay nâng ấy hãy bơ tha khăn ông khả nạn đại ca phơi tiền nâng dương cũng nót ban nơi tây và thổ đằng ao nô này dương riệp chạm sét chẳng hay nắng khơi trầm tay chỉ thiệt từ tiệt nọ nè từ tú có khơi hay chỉ thiệt chẳng thế hay nè ao ấy nó có ban bị chà na thà trầm tay chỉ thiệt chẳng thế bỏ là bỏ bị chạy buồn nắng trầm tay chỉ thiệt chẳng ấy nè anh nó có nè đây cả ao tiền nắng miên tập hàn đài hai đôi chia nơi khăn ông khẩn nè này chật đại chật là chật chật là nắng bốn chữ đẹp là đó là bị cha na thì đó nẹt na nẹt chữ đẹp là nè nẹt na nẹt chữ đẹp là nè cứ chật chật nó chỉ ấy chật nó cứ chỉ niệm mà thổ ấy nè chật nó chỉ niệm mà thổ cái lại nè khơi chật nó chỉ niệm mà thổ chật nó mình men dướng cái lại nó sẽ tập thán cả là pro ban khơi chật nó trầm tay chỉ chật tạ bồ đàm mạn còn tay chỉ chật nè trầm tay chỉ cậu so là chật và nâng cậu sẽ là thò mìa nó phụ thò chia cậu xà nó cứ tha mình men pro mình men sậy thì cứ chia cậu xà là thổ rứa co chia cậu xà là chật nè ngay nè chẳng cứ bột bò để sạt đừng ó ai
sắc xa ba nơi khả năng khả nạn này chất đại trẻ là nó á rồi chỉ chất sắp bài đi đi gặp lại sao mà nó ai chẳng tới là sao mà nó nó có chi tu về tình nhiệt đại nâng này sao mà nó bắt gặp đời mà ha có sao nó có sao mà nó cứ chi về tình nhiệt đại sao mà nó mình mèn dương người đó tu sao mà nó cứ tha mình mèn sát mình mèn bộ cô tu luôn mèn pro mèn say ấy thế sao mà nó cứ chỉ tham mà chết mà giang đại ca là tre ori nâng à ram nâng rồi bây sao mà nó prapret tư chỉ mùi lô phe cái đây sao mà nó được khả năng ạ lô phe cứ được khả năng mà ha cậu sao cái đấy có cứ chỉ sao mà nó nâng mình mèn dương nè sao mà nó tê hay sao mà nó nấy cả láng pro hai mèn ọt hai tê cứ cả láng pro hai sao mà nó hết đến cả làng pro hại mình men ọt hại hay cả làng bàn tề thấy nè nhưng chẳng cứ tua sao mà nó hắn bây giờ cầm nọt bàn thả ô dương chia phla dương ri chia ri nè sao tại sao chật chia phla ri chia ri tặng ô nó trăm tay chỉ chật từ với nhé anh nó mà ha có sao làng rất tuyệt tràn công giờ làm thắng bây giờ cầm nọt đằng chẳng về tới chỉ ọt bón này mặt bón này mẹ nè bón rất tuyệt tràn pro ấy pro miền bản nhà châu được nồng nồng sao mà nó nêu được gì sao mà nó vẫn thế bản nhà châu tàu tiền ăn miền cho chuẩn bị làm sao mà nó đằng ca đi đi tre a tre o tre tờ a lấy tê đằng này sao mà nó nữa sao mà nó tới ba trăm ham khoa sao mà nó ấy mà hai cái sao sao mà nó đi đi được không ca ao tiền nữa nêu được gì sao mà nó tới vẫn thế bản nhà khơi khơi ca bật thế nè bản nhà nước ban khơi ca bật thà sao mà nói nó cứ trầm tay chỉ về tình nia ngay nhé về tình nia nó phát sinh ra tập thán cả là nâng ngày về tình nia nó phát sinh ra tập thán cả là được khả năng khả năng này sao mà nó đại cả là nâng hỡi bà được khả năng pel nó e để giáp bắt được bao nhiêu coi pel nó ưu tiên hơn thả rọ ba bờ sông cái đây việc treo đào treo cho rư gọn coi du cho du rồi giờ kê rồi khả năng chưa giờ cung à bây giờ nó ai miên nữa tốt hà về tình này nó mau chí à rằm để cầm nọt đằng thà trăm tái chí về tình này nó ngay để thà khả năng khả năng ao tiệt nó ai miên sự tập thàn bản pro khả năng khả năng thừa tiền nó còn miên ru bờ thua niệm bờ thua để miên bờ cọt dương su thà ta khả năng khả năng ao tiệt nó miên cài thế miên về tình này thế miên chật thế miên thua thế bà khả năng khả năng này ca ao tiền nâng miền về tận đi miền cai miền chật miền thố khả năng nâng ai chầm ran sư than bàn hơi tở miền chầm bạch su thà ta khả năng khả năng nâng dương ai chầm ran bàn đại rư gò ọt dương lên ngó lại pro à rom rồi bỏ sư than nó miền tập buồn nâng tề cứ cái về tận đi chật thổ hay pê na để thà ọt miền cai ọt miền về tận đi ọt miền chật ọt miền thố ọt miền này pê na của miền cướp pê đồng ọt ọt miền pê na ọt thế pê na của miền nêu ả rằm tẹng buồn nâng đai mùi na tại anh tại miền bỏ cọt nông chỉ vượt rò ngày nâng cầm tha lái nông khả nạ thử tiên khả nạ để xa sơ khả nạ chìm ran xa mặt thạ ca mặt than rứ có nêu khả nông khả nạ để dương thư ạ của sao nô nô xồm bay tệ được khả nông ạ của sao lắng xồm bay tệ ạ của sao lắng có chi ả rằm rồi bỏ sự tệ bàn đài bạp nâng nè nâng ngày bạp nâng có chi ả rằm rồi bỏ sự tệ bàn đài mình có thay chẳng thà đại dương rồi lực hơi bạp dương score làm bơ bạp bỏ dương đang thấu nên chị bạp trăm tay chị bạp thì mền men bàn tay bàn đòi bạp đang ai đi chầm rán thì bàn tay bàn score bạp nô trăm tay chị bạp vậy đấy mền men bàn tay bàn đòi thế nè bàn tay score bạp nô trăm tay chị bạp đấy mền men sát mền men bộc cô tu luôn à cái lại nâng đại chi sự tệ score nợ ạ của sao nâng nâng ấy tập thán ai cả lang được không khả năng nâng chẳng qua đây thà tập thán ao thì dương ban yul âm pi sạt tê đại cả lang hay là lực ấy dương ăn miên kết thà ăn miên ngao thà sạt tê nâng treo tơi chìm ra nơi ti cả lại na pê na khai na chầm na chiết na ở thế cứ ao thì sạt tê cả lang khả năng pê na của bạn pro à rắm rồi bỏ sự tệ miền cướp pe về lia tầng ọt miền pe na để thả ọt miền à rắm rồi bỏ sự tệ tệ thế nè pe na còn miền à rắm rồi bỏ sự tệ đây
ọt tệ sẽ tệ cả làng xong bay ọt sẽ tệ cả làng cả để ọt sẽ tệ nó có men dương này ọt đài cứ sẽ tệ ọt cả mình men dương mình cả tệ bột bò thì sạch khác có ai miền thì cái đây đây thà sạch đài thắng mình cua là ọt sẽ tệ so ai sạch đài trao như đi có thà ai à, tô mình nô là mình cua là mà ai ọt sẽ tệ chẳng tệ đôi chân này dương trao sắc xàm pi sạch tệ đề là lực nêu rùm nêu cai nêu về tình yêu nêu chật nêu thua nâng á ta sạch tệ nâng chỉ dương rư có chỉ sạch tệ chê ta sạch hay nế sạch tệ nâng mình mềm dương thế sạch tệ miên có chia sạch tệ ớt có mềm dương này ớt à cái lấy nâng sạch tệ mô vinh bà đào à cái lấy dương, dương khơi tha mình mềm chỉ dương á ná cả miên sạch tệ có mềm dương ớt sạch tệ có mềm dương à cái lấy nâng để rùi khuôn bì ca sau mong hùng hành sai sai này nấy có ớt tới pro ớt miên dương được không sạch tệ nâng nâng này ớt miên dương được không sạch tệ nâng sạch tệ cả lá có mềm dương mình cắt có men dương nè mình cắt đài đó là chân tới vừa ăn miên thì cái đây khai cả hai tệ là ngày cả ăn sạch tệ nó có men dương cả miên sạch tệ có men dương thấy nè nên hai chữ cách bạn để bạn trong chữ vật rồi thằng ngày nữa đó còn ai khai cả hai thắng à, tham anh ăn miên sạch tệ à, tham anh ăn